Nili nangli panang kan po non hedi. JI Kathar ke nangli AK-47 along isi beta bullet not ke. Arnam Samson singing tit he lot of people itum good leader ave itum. Leader ke me ave itum no. Lapen non JI Kathar ke hala sommen ke wanglo pule nangli ero. Lapen ningkan ku anlo ningkan pocket rocket itum leader ave non ke isi vet a bullet lo. Hala mangso a revolver nangli pistol long isi vet a bullet ing bob non ing bob vet nangli sigit people ke. Karbi akaita la non yang si hempreche wan tek the atonomo si wan tek the punote la ke jokto wan tek thelo nang kantak lo. Athema itum 21st century long kidu son thom munit tumlong akinang sot. Isi ke manpower. La ke money hini bangke money power. Ke thom bangke educational power. JI Kathara long non manpower alang sorry sonni ke do etlo kopilo educational power do etlo IAS top level in India ji educational power do etlo je ai Kathar long pen alang li long money power ta do alang li money power pun ni pudam ador ma do bang ke puru pen ke plang nang li pen ni li sonra pini pehan ma penap ko pikang moi ma kachuri na yamuni teli la 24/7 bang de Guwahati nanane bang nekai ki kok je plok le pinamuni lo bang manpeng ke dua munit lo. Lasi asama so la busona lida nang ke kut ke okang ring tadu. Athema ain kanun chini lapen law and order chini inut adisi ke man inut IAS ke manpower do lo ladak ke. Sorry, education power do lo dak. Educational power lapen dadak kene pelo financial power do lo monetary power. Son thom munit tum karbi tum nang je bang ke non ke manpower an chot ka be. Dei laksi JI Kathar phanang li non kaning jinang jibang ke JI Kathar kopjuri ke isi bet ana lo non ke hala ke main power rat aja kong alang long abede sita me educational power pen monetary power ke alang long do elu nu hok a office le lu damta ing hab ing puri ko he ke lapan magalema athima inut IAS ke latum ke India along isi latumta isi a association tu hala association sa tum anda chini la ke inut isia chiklulong so isia bullet lo karbiatum actually aneng charong trick ni la son a leader he ke wang thek bete alang ke silong nang dukok ta bang long le chilong thek ke ba ko hati le du dam kok ta bang akeng cebat sedak ok anju lo pen newspaper por he meke jang apisu pen pini Australia pen Bangkok pen Chennai kinda mi phanta bang facilities do mati do itu people lo itu inglongar lok nangkar lu dunaret nak poke la ke cicini nang pokar dia kai tumta he is the only leaders after the Samson singing team then after we have no leaders uwi kimi tum ki thor an ke non ningkan ingkoi rapho anai lang JI Kathar an a level kili dunia panke non you talk about Bikram you talk about Angtong Ingti you talk about Sarmen P lahai JI Kathar level kili dunia pan 30 years na la 30 years na Artata me atar lokang chuta me apuisata me hala IAS bang kiningkan paruda lende lu laduk Rita kram sapi ke non ningkan paru sirapoke batai thom amen che wang thusta JI Kathar level lende Scorpio che namun ji building cik isi community IAS ke manun erita ke kemudian aku Rita yang si pinap IAS officer mandet unde silong wang nani panang ares deh lasi JI Kathar quality ke